sang qui tient si précieux, il n'a rien fait encore s'il n'évite mes yeux. C'est qu'il n'y peut mettre ordre. Ou de rechef, j'atteste le souverain pouvoir de la troupe céleste. Ah, mon père, prenez un peu doux sentiment. Vous verrez Rome même en user autrement. Et de quelque malheur que le ciel l'ait comblé. Excusez la vertu sous le nombre accablé. Le jugement de Rome est peu pour mon regard, Camille. Je suis père, et j'ai mes 3 apparts. Je sais trop comme agit la vertu véritable. C'est sans en triompher que le nombre l'accable. Et sa mâle vigueur, toujours au même point, succombe sous la force et ne lui cède point. Taisez-vous, et sachons ce que nous veut valer. Envoyé par le roi pour consoler un père et pour lui témoigner, n'en prenez aucun soin. C'est un soulagement dont je n'ai pas besoin. Et j'aime mieux voir mort que couvert d'infamie ce que vient de m'ôter une main ennemie. Tous deux pour leur pays sont morts en gens d'honneur. Il me suffit. Mais l'autre est un rare bonheur. De tous les 3 chez vous, il doit tenir la place. Que n'a-t-on vu périr en lui le nom d'Horace? Seul vous le maltraitez après ce qu'il a fait. C'est à moi seul aussi de punir son forfait. Quel forfait trouvez-vous en sa bonne conduite? Quel éclat de vertu trouvez-vous en sa fuite? La fuite est glorieuse en cette occasion. Vous redoublez ma honte et ma confusion. Certes, l'exemple est rare et digne de mémoire de trouver dans la fuite un chemin à la gloire. Quelle confusion! Et quelle honte à vous d'avoir produit un fils qui nous conserve tous, qui fait triompher Rome et lui gagne un empire. À quels plus grands honneurs faut-il qu'un père aspire? Quels honneurs, quel triomphe, et quel empire enfin lorsqu'Albe sous ses lois arrange notre destin. Que parlez-vous ici d'Albe et de sa victoire? Ignorez-vous encore la moitié de l'histoire? Je sais que par sa fuite il a trahi l'État. Oui, s'il eût en fuyant terminé le combat. Mais on a bientôt vu qu'il ne fuyait qu'en homme qui savait ménager l'avantage de Rome. Quoi? Rome donc triomphe? Apprenez la valeur de ce fils qu'à tort vous condamnez. Restez seul contre 3, mais en cette aventure, tous 3 étant blessés, et lui seul sans blessure. Trop faible pour eux tous, trop fort pour chacun d'eux, il sait bien se tirer d'un pas si dangereux, il fuit pour mieux combattre. Et cette prompte ruse divise adroitement 3 frères qu'elle abuse. Chacun le suit d'un pas plus ou moins pressé, selon qu'ils se rencontrent ou plus ou moins blessés. Leur ardeur est égale à poursuivre sa fuite, mais leurs coups inégaux séparent leur poursuite. Horace, les voyant l'un et l'autre écartés, se retourne et déjà les croix demi-domptées. Il attend le premier, et c'était votre gendre. L'autre, tout indigné qu'il ait osé l'attendre en vain, en l'attaquant fait paraître un grand cœur. Le sang qu'il a perdu ralentit sa vigueur. Albe commence à craindre un coup au contraire. Elle crie au second qu'elle secourt son frère. Il se hâte et s'épuise en efforts superflus. Il trouve en les joignant que son frère n'est plus. Hélas! Tout hors d'haleine, il prend pourtant sa place et redouble bientôt la victoire d'Horace. Son courage sans force est un débile appui. Voulant venger son frère, il tombe auprès de lui. L'air résonne des cris qu'au ciel chacun envoie. Albe en jette d'angoisse et le romain de joie. Comme notre héros se voit près d'achever, c'est peu pour lui de vaincre. Il veut encore braver. J'en viens, dis-moi les 2, aux manes de mes frères. Rome aura le dernier de mes 3 adversaires. C'est à ses intérêts que je vais l'immoler. Titi! Et tout d'un temps, on le voit y voler. La victoire entre deux n'était pas incertaine. La main percée de coups ne se traînait qu'à peine. Et comme une victime au marché de l'autel, il semblait présenter sa gorge au coup mortel. Aussi, heureux soit-il, peu s'en faut, sans défense et son trépas, de Rome établit la puissance. Oh mon fils, oh ma joie, oh l'honneur de nos jours, oh d'un état penchant, l'inespéré secours, vertu digne de Rome et sans digne d'Horace, appui de ton pays et gloire de ta race, quand
se déployer. Le roi, dans un moment, vous le va renvoyer et remet à deux mains les pompes qu'il prépare d'un sacrifice aux dieux pour un bonheur si rare. Aujourd'hui seulement, on s'acquitte vers eux par des chants de victoire et par de simples vœux. C'est où le roi le mène, et tandis qu'il m'envoie faire office vers vous de douleur et de joie. Mais cet office encore n'est pas assez pour lui. Il y viendra lui-même, et peut-être aujourd'hui. Il croit mal reconnaître une vertu si pure, si de sa propre bouche il ne vous en assure, s'il ne vous dit chez vous combien vous doit l'État. De tels remerciements pour moi trop d'éclat, et je me tiens déjà trop payé par les vôtres du service d'un fils et du sang des deux autres. Il ne sait ce que c'est d'honorer à demi. Et son sceptre arraché des mains de l'ennemi fait qu'il tient cet honneur qui lui plaît de vous faire au-dessous du mérite, et du fils, et du père. Je vais lui témoigner quel noble sentiment la vertu vous inspire en tous vos mouvements, et combien vous montrez d'ardeur pour son service. Je vous devrais beaucoup pour un si bon office. Ma fille, il n'est plus temps de répandre des pleurs. Il s'y est mal d'en verser où l'on voit tant d'honneur. On pleure injustement des pertes domestiques quand on en voit sortir des victoires publiques. Rome triomphe d'Albe. Et c'est assez pour nous, tous nos mots à ce prix doivent nous être doux. À la mort d'un amant, vous ne perdez qu'un homme dont la perte est aisée à réparer dans Rome. Après cette victoire, il n'est point de Romain qui ne soit glorieux de vous donner la main. Il me faut à Sabine emporter la nouvelle. Ce coup sera sans doute assez rude pour elle, et ses trois frères morts par la main d'un époux lui donneront des pleurs bien plus justes qu'à l'eau. Mais j'espère aisément en dissiper l'orage, et qu'un peu de prudence et dans son grand courage fera bientôt régner sur un si noble cœur le généreux amour qu'avait d'autres vainqueurs. Cependant, étouffez cette lâche tristesse. Recevez-le s'il vient avec moins de faiblesse. Faites-vous voir sa sœur, et qu'en un même flanc, le ciel vous a tous deux formés d'un même sein. Oui, je lui ferai voir par d'infaillibles marques qu'un véritable amour brave la main des parcs et ne prend point de loi de ces cruels tyrans qu'un astre injurieux nous donne pour parents. Tu blâmes ma douleur, tu l'oses nos ménages, je l'aime d'autant plus que plus elle te fâche, impitoyable père, et par un juste effort je la veux rendre égale au rigueur de mon sort. Oublie-t-on jamais un dont les rues de travers prissent ton main de rien tant de faces diverses, qui fut doux tant de fois, et tant de fois cruel, et porta tant de coups avant le coup mortel. Eut-on jamais une âme en un jour plus atteinte de joie et de douleur, d'espérance et de crainte, asservi en esclave à plus d'événements et le piteux jouet de plus de changements? Un oracle m'assure, un songe me travaille, la paix calme l'effroi que me fait la bataille. Mon hymen se prépare, et presque en un moment, pour combattre mon frère ou choisir mon amant. Ce choix me désespère et tous les désavoue. La partie est rompue et les dieux la renouent. Oh, me semble vaincu. Et seul des trois Albins, curieux sans mon sang, n'a point trompé ses mains. Oh Dieu! Sentais-je alors des douleurs trop légères pour le malheur de Rome et la mort de deux frères, et me flattais-je trop quand je croyais pouvoir l'aimer encore sans crime et nourrir quelque espoir? Sa mort punit bien, et la façon cruelle de mon âme éperdue en reçoit la nouvelle. Son rival me l'apprend, et faisant à mes yeux d'un si triste succès le récit odieux, il porte sur le front une allégresse ouverte que le bonheur public fait bien moins que ma perte, et bâtissant en l'air sur le malheur d'autrui aussi bien que mon frère, il triomphe de lui. Mais ce n'est rien. Encore, au prix de ce qui reste, on demande ma joie en un jour si funeste. Il me faut applaudir aux exploits du vainqueur et baiser une main qui me perce le cœur. En un sujet de pleurs si grand, si légitime se plaindre est une honte.
et soupirer un cri. Leur brutale vertu veut qu'on s'estime heureux, et si l'on est barbare, on n'est point généreux. Dégénérons mon cœur d'un si vertueux père, soyons indignes sœurs d'un si généreux frère. C'est gloire de passer pour un cœur abattu quand la brutalité fait la haute vertu. Éclatez mes douleurs. À quoi bon vous contraindre? Quand on a tout perdu, que serait-on plus craindre? On se promet le vainqueur, n'ayez point de respect. Loin d'éviter ses yeux, croissez à son aspect. Offensez sa victoire, irritez sa colère, et prenez, s'il se peut, plaisir à lui déplaire. Il vient. Préparons-nous à montrer constamment ce que doit une amante à la mort d'un amant. Ma sœur, voici le bras qui venge nos deux frères, le bras qui rompt le cours de nos destins contraires, qui nous rend maîtres d'âme. Enfin, voici le bras qui seul fait aujourd'hui le sort de deux États. Moi, ces marques d'honneur, ces témoins de ma gloire, et rends ce que tu dois à l'heure de ma victoire. Recevez donc mes pleurs. C'est ce que je lui dois. Rome n'en veut point voir après de tels exploits. Et nos deux frères morts dans le malheur des armes sont trop payés de sang pour exiger des larmes. Quand la perte est vengée, on n'a plus rien perdu. Puisqu'ils sont satisfaits par le sang répandu, je cesserai pour eux de paraître affligé. Et j'oublierai leur mort que vous avez vengée. Mais qui me vengera de celle d'un amant pour me faire oublier sa perte en un moment? Que dis-tu, malheureuse? Oh, mon cher cœur! Oh, d'une indigne sœur insupportable audace! D'un ennemi public dont je reviens vainqueur! Le nom est dans ta bouche et l'amour dans ton cœur! Ton ardeur criminelle à la vengeance aspire! Ta bouche la demande et ton cœur la respire. Suis-moi ta passion, règle mieux tes désirs. Ne me fais plus rougir d'entendre tes soupirs. Tes flammes désormais doivent être étouffées. Bannis-les de ton âme et sont jamais trop faits. Qui soit dorénavant ton unique entretien. Donne-moi donc, barbare, un cœur comme le tien. Et si tu veux enfin que je t'ouvre mon âme, vraiment mon curiace, ou laisse agir ma flamme, ma joie et mes douleurs dépendaient de son sort. Je l'adorais vivant et je le pleure mort. Ne cherche plus ta sœur où tu l'avais laissée. Tu ne revois en moi qu'une amante offensée qui, comme une furie attachée à tes pas, te peut incessamment reprocher son trépas. Si grave intérêt descend, je me défends les larmes. Qui veut que dans sa mort je trouve encore des charmes, et que jusque au ciel, élevant tes exploits, moi-même je le tue, une seconde fois. Puisse tant de malheur accompagner ta vie, que tu tombes au point de me donner envie, et toi, bientôt souillé par quelque lâcheté, cette gloire est si chère à ta brutalité. Oh ciel, qui vit jamais une pareille rage? Crois-tu donc que je sois insensible à l'outrage? Que je souffre en mon sang ce mortel déshonneur? Aime cette mort qui fait notre bonheur, et préfère du moins au souvenir d'un homme ce que doit ta naissance aux intérêts de Rome. Rome, l'unique objet en ressentiment. Rome qui vient ton bras à démoler mon amant. Rome qui t'a vu naître et que ton cœur adore. Rome, enfin que je hais parce qu'elle est ton âme. Puissent tous ses voisins ensemble conjurer, saper ses fondements comme mal assurés. Et si ce n'est assez de toute l'Italie que l'Orient, contraire à l'Occident,
sèche de mes yeux y voir tomber ce foudre, voir ces maisons en cendres et tes lauriers en poudre, voir le dernier roman à son dernier soupir, moi, seul en être cause, et mourir de plaisir. C'est trop! Ma patience à la raison fait place. Va dans les enfers, plein de ton curiace. Oh, traître! Ainsi reçoivent un châtiment soudain. Quiconque ose pleurer un ennemi romain. Que venez-vous de faire? Un acte de justice. Un semblable forfait veut un pareil supplice. Vous deviez la traiter avec moins de rigueur. Ne me dis point que et mon sang et ma sœur. Mon père ne peut plus l'avouer pour sa fille. Qui maudit son pays, renonce à sa famille. Des noms si pleins d'amour ne lui sont plus permis. De ses plus chers parents, il fait ses ennemis. Le sang même les armes en haine de son crime. La plus prompte vengeance en est plus légitime. Et ce souhait impie, encore qu'un naissant, est un monstre qu'il faut étouffer en naissant. À quoi s'arrête ici ton illustre colère? Viens voir mourir ta sœur dans les bras de ton père. Viens repaître tes yeux d'un spectacle si doux, où, si tu n'es point là de ces généreux coups, immole au cher pays des vertueux Horace, ce reste malheureux du sang des curiaces. Si prodigue du tien, n'épargne pas le leur. Joins Sabine à Camille, et ta femme à ta sœur. Nos crimes sont pareils ainsi que nos misères. Je soupire comme elle et déplore mes frères, plus coupables en ce point contre tes dures lois, qu'elle n'en pleurait qu'un et que j'en pleure trois, qu'après son châtiment ma faute continue. Sache, je te pleure, Sabine, où les cache à ma vue. Rends-toi digne du nom de ma chaste moitié, et ne m'accable point d'une indigne pitié. Si l'absolu pouvoir d'une pudique flamme ne nous laisse à tous deux qu'un penser et qu'une âme, c'est à toi d'élever tes sentiments aux miens, non à moi de descendre à la honte des tiens. Je t'aime, et je connais la douleur qui te presse. Embrasse ma vertu pour vaincre ta faiblesse. Participe à ma gloire au lieu de la souiller. Tâche à t'en revêtir, non à m'en dépouiller. Es-tu de mon honneur si mortel ennemi que je te plaise mieux couvert d'une infamie? Sois plus femme que sœur, et te réglant sur moi, fais-toi de mon exemple une immuable loi. Cherche pour t'imiter des âmes plus parfaites. Je ne t'impute point les pertes que j'ai faites. J'en ai les sentiments que je dois en avoir. Et je m'en prends au sort plutôt qu'à ton devoir. Mais enfin, je renonce à la vertu romaine, si pour les posséder je dois être inhumaine, et ne puis voir en moi la femme des vainqueurs sans y voir des vaincus la déplorable sort. Prenons part en public aux victoires publiques. Pleurons dans la maison nos malheurs domestiques. Et ne voyons point de combien tous, quand nous voyons des mots qui ne sont que pour nous. Pourquoi veux-tu, cruel agir d'une autre sorte? Laisse en entrant ici tes lauriers à la porte, mêle tes pleurs aux miens. Quoi?
Ces lâches discours n'arment point ta vertu contre mes tristes jours. Mon cri me redoublé n'aime point ta colère. Que Camille est heureuse. Elle a pu te déplaire. Elle a reçu de toi ce qu'elle a prétendu et recouvre là-bas tout ce qu'elle a perdu. Cher époux, cher auteur de tourments qui m'oppresse, écoute la pitié. Si ta colère cesse, exerce les nôtres après de tels malheurs, à punir ma faiblesse, ou finir mes douleurs. Je demande la mort, pour grâce ou pour supplice. Qu'elle soit un effet d'amour ou de justice, n'importe tous ces traits, n'auront rien que de doux, si je les vois partir de la main d'un époux. Quelle injustice, ô Dieu! D'abandonner aux femmes un empire si grand sur les plus belles âmes, et de se plaire à voir de si faibles vainqueurs régner si puissamment sur les plus nobles cœurs. À quel point ma vertu devient-elle réduite? Rien ne la saurait plus garantir que la fuite. Adieu! Ne me suis point, ou retiens tes soupirs. Ô colère, ô pitié, sourdes à mes désirs, vous négligez mon cri et ma douleur vous lasse. Et je n'obtiens de vous ni supplice ni grâce. Allons-y par nos pleurs faire encore un effort. N'employons après, non, à notre mort.